Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой акци. Снысан ӕй кодтой ӕппӕт дунейы СПИД-ӕй чи амард, уыцы адӕмы мысӕн бонмӕ. Октябрьскӕйы дохтыртӕ лабораторийы адӕмӕй систой туг. Йе нӕниздзинад сбӕрӕг кӕныны бар уыд алкӕмӕн дӕр. Ӕппӕт иртӕстытӕ дӕр раттӕн ис ӕнӕном нысангӕнгӕйӕ ӕмӕ лӕвар. Нӕ республикӕйы ахӕм акцитӕ сты хъӕугӕ. СПИД-ы ныхмӕ центры дохтырты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 1994 азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны ацы низы амӕттӕгтӕ баисты 500 адӕймаджы. Ӕппӕт дунейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ассоциацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕххы къорийыл ацы низимӕ цӕрынц 42 милуан адӕймаджы. Ӕрвылбон сыл ӕфты 14-15 мин адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты ӕрыгон адӕм. Фӕстаг дыууын фондз азмӕ СПИД-ӕй амард дыууын фондз милуан адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрымысын сӕ ӕрвылаз майы ӕртыккаг хуыцаубоны. Ацы аз ӕрцыд нудӕсӕм маймӕ. Уыцы бон Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты базарадон центрты кусдзысты лабораторитӕ.